Jest. Razbiti sve, znaš, dobro je. Koji? Znaš šta je, tek hođi ono, transportira, pa ne moraju povući. Jest lijepo čitati Alfa, joj je stup. Ajde, vidiš. Vuko je, vidio se da je divljiv. Kako se gasi, jedno se ovo naprijed, pa što vam drži pod uražom. Da, zašto? Sad trebalo njega podkopati, bat u sredu, svu izvući. Da on težinom legne gusjencama, znaš. Viš ga izvalio malo uvijek. Malo, a? Kako se nada da ostane. Pomeniš kolo, čovjek. A dobiješ ništamca, sve zgazite ko. Kako vrpone, onda znaju gdje je bio stacionar. Aj, jel ova jebe, s ovim tamo. Jebi ga kad on nije mislio prije da tek će zakat, sad misli. Ja. To je taj problem, nije problem nikakav. Problem se uradi za čas što se može, ali mala nepažnja. Tvoja? A jebe me sluš. A gdje je sračka? Možemo ići izvući BST. Ko ima čizme? Ovdje puške, jedan. Neki odkači idu traktori u jako. Idu traktori. Odmah to možda do kraja. Nosite za 110 kubika. Hajde, sve tamo uzeti.
Ko je ostao od naših ljudi? Je li ko ostao od naših ljudi, Adi? Ovo što vozi. Ovo što vozi. Samo vozači vojne policije tjeraju. Je li ono naš kombi? Tjera se ostavi samo Evo, vozači. penje se hitna.